Намулугара урота ханжаректен арбахне, кахайстовар капыста, морков, хомурнулетин тюмюктенерлер. Бету нелеген кахайстовара, салынақсын өлгемюнюнюлан, нелененне хачиялар. Нюргена Романова сюжета. Уапсай сыпырыны лақаулыске 534 гектар бағынаға құртопы елордылыбыд. Дөеттігінші 334 тонны құртопы қостынан көрілібіт бұланы 5 бірғынынан көғарбыд. Білген бағына маңнайгы сыйықарынан бүрілен тұрдар қаппыстыны онна моркобы қомыю үлете салғанар. Онтан оғырода ғығар керер болақ бұтыны бұл қаппыста қалы. Уапсай 99 бірғын оғырода қомылдыңна. Уапсай 36 гектар ғылыбыдыттан тұғынча 634 тонна оғырота қомылдыңна. Білін даған әтті бұл қаралан сөбі қаппыста қалы. Основном он на каратым морков халы. Бетим нехлигер Григорий Варовский бедан хайствата сыллата өлгем юнюни ылар ситихер. Уан касирге ыхлыбыт сиппит копыт слава каппыста сордун хомуюга отутча кихи үлелехер. Бу хайствага сүрбетче сыл энкеле суох үлелебит Афанасий Колесов үйнү кеминен дир. Бәвін жомут үлелелелі. Оны намтан мен жону алымыт үлелелелі әлімыт. Син әме үйнүя құды. Бұнехлек сағалачы бағынайдыра Убайды браты Илнар Илья Исмаковтар маңнай сылғы ететінен жарықтан мұттыра. Ты қағайстыватын министерістіветіктен грант алан қағайстываларын кенеттен білген оғыротынан жарықтан алар. Бұйыл алта ғасерге хортуопуй, екі ғаға морков сүбекілі ыспыттар. Комур ортолоспут, оларын үлехет илі оны техника тейбәті атақтыр дейін қығылғаларын әтелілер. Дегене, бұлады бей батчайға құсты өтеве. Қар наға түшпе жаға. Мен морков қосту сөйдеп, плоскерес трактор ағар обработку дұта, анықтан плоскерені өтәуіт, самодельный. Оны өтәуіт, отына морков тәптеке орны өгілгер. Қағайыстывалар бүкіндерге өлелерін олырчы түміктүрге бұланылыр. Себехе оғыротастарын туймада қырысынап тәрілтеға тұттары ықтыры, итенне кәпсетілі ақ сердерінен батары ықтыры. Нюргена Романова, Юрий Христофоров, Сахат Елевденете, Намулуға.